Kedamtang Arkoni Phaing Koraner Kebarni, DTC Town Committee Chairman barim Nelson Teron, Kedamtang Penang na porpen, Keso Kepangji penajok, Amit hanga hemalong amatsi labang so peer tepen, JOC, Sangtet, Joendam Juilo. Karlitang Nelson Teron alang lihem laki, rong monjir, DTC rong sopialong henlo. Alangli DTC Town Committee along setami Chairman kikhi tangabang pulo. Lapen Karbiang long arlo nong nam kachatang klong Karbiang long Life Chief Executive Officer Gospelson Crow ahu polo. Karlitang Nelson Teron pirthe doti kahut Presbyterian Theological Seminary Dehradun alongsi Bachelor in Theology angdeng ke Charlie aphan damlo. Lapen Surikre sir kebra ner kebra pli aningkan hutsi BTH angdeng chepa undunlo. Labang Sopi NKBA along Chabang Thusi World Vision School NKBA Center Manja along ningkan hini thandun lo. Kedamtang Surikre sir kebra ner kebra trok aningkan hut NKBA risoi jang along setami chunbangar pusatami claim lo. Lapenan parta Karbiang long hemprek ke hangalong ke pang tangdun ji aphanpura ASDC rachari asong along je rabdun lo. Karlitang Teron asangho Surikre sirkebra trok aningkan DTC Town Committee Ward Commissioner chepa haidunsi Surihinira isi aningkan an DTC Town Committee along Chairman arbu claim ponlo. Bonta kedamtang Surihinira inquiry isi aningkan thang achek lo malompen high blood pressure ki so pentanglo hambi mate kidney ki so ke longlok penajong Guwahati rong sopi an se chelang damlo. Bonta kiso ke bat bom penajok kedamtang arkoi ni phain koraner kebarni DTC rong manjir methanga bohalong bangso pir thepen JOC sangtet joendam juilo. Alangli kache woyar ni an ningkan trokebra pli an arta plenglo. Alangdi kache woya hut achor sangpi mala terangpi asupia kleng Angela teronpi aosa Gospelson Crow asupia kibi Mercy teronpi pendanglo chepho cherola pen adona rabatuma phan cheu dekanglo. Alang nilabang so peer thepen kedam joya bangke khaya phan kana hok the dunglu pusi ki ongdong arada tompen ningduk chipipon. News report Karbiang Long Live.